Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji ya Malawi chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. Malawi sinakutengereni wautali, ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti tinali pafukufuku kunena kuti kodi ma demonstration akuzomba akhalepo kapena sakhalapo. Chimene tachipeza ndichonena kuti MP amene amayimira dera la kuzomba amene wandi abesta awali agwiritsidwa ntchito ndi achipani chija cha MCP kutenga ndrama ndikupita kumakagayira anthu ena mavenda kunena kuti asakhale nawo pa ma demonstrations amenewa. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti MP amene ali wa chipani chotsutsa, MP amene anthu anamukhulupirira, anthu akufuna kupita pa msewu koma iye akuakana. Unfortunately, MP yo ndikukhalanso wa chipani chija cha Mighty DPP. Awa ndi ma MP amene mwendo wina uli ku DPP, mwendo wina uli ku MCP. Tikhoza kukavotera ngati a DPP koma DPP kungoluza 2025 automatically akupitanso kukayimirira chipani cha MCP. Ndi chifukwa chake a DPP ndimakupemphani ndikukuyankhulani kunena kuti ngati ndikotheka lolani anthu kumadera kwanu asankhe anthu amene akuwafuna. Timaopa zinthu ngati zimenezi. Munthuyo mwendo wina usiku akumakhala wa MCP, masana chifukwa chonoti akukaonekera kwa adadi akumayankhula zokhuzana ndi adadi. Choncho ma demonstration akuzomba ali apendapenda, sakudziwika kuti apangidwa kapena sapangidwa. Tinayesa kuyimbira chairman wa kunsika wa kuzomba komano foni yake inali yozima. Choncho a Malawi mamawa ife a Limpopo FM situtopa timuimbira chairman kuti timve ma demonstration aliko kapena kulibe. Ngati foni ikhale yotima titume antolankhani athu akafike kukhomo kwa chairman ameneyi akamupeze ndikuti amuze zona zake zenizeni. Ndi ife a Limpopo tikufuna tidziwe. Tadziwatu kunena kuti ku Mzuzu ma demonstration alipeleka komano mwachipimba m'maso ndikumamvaso zonena kuti mawa akuti pa 11 akufuna kupangaso ma demonstration anthu aku Mzuzu aja. Ine ndiye nanena chigawo chakumama kwapempha anthu aku Mzuzuwo kunena kuti don't waste your time, mwamwati Zulu, mwadya bread, mwala wa stogo, mwala wa jamu, mwala wa nkaka. Ndipo lero mafumu aku Ngatape onse anakakumana ndi Chakwera kumene iwo apanga indozi kunena kuti Chakwera akuyenereka kuyimaso 2025 ndipo akhale president wa dziko lino. Atamva kukoma kwa nkaka umene chiyambire ni sana umwe wa Girimora, atamva kukoma kwa shuga amene shugayo ndi 3000 ne atangomumva kukoma kwake shugayo kuti kodi shuga wa 3000 amakoma choncho. Mafumu onse akumpoto ku chigawo chija cha ku Ngatape agwirizana kunena kuti Lazarus Chakwera ndi amene
ayimirireso 2025 ndikuti atadya ziphuya ataziotcha pa moto ziphuya ndikuzimva kukoma ziphuyazo alakamranitajwa mukuziziwa ziphuya ine ndiye wakungata peyo kuti komboku choncho amalawi ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti mafumu akunkhata pelero onse anakaonekera ku State Lodge ku Mzuzu kumene anakamwa tea wa grimola tea wa mkaka wokhatamira ayiwala mavuto awo ndipo iwo akunena kuti Lazarus Chakwera ndamene ayimirire 2025. This is Rimpopo FM ndi Kamradi Tajwa chigawo cha Komasula. Nena tsanalicha kunena kuti pali mgwirizano umene Michael Ousi ndi president wa dziko la Malawi anagwirizana umene akufuna kusapeperesa nawo amalawi kutsogolo. Nkhani ndiyonena kuti president a dziko la Malawi anagwirizana ndi Michael Ousi kuti apange chipani ndi cholinga chonoti chipani cha Michael Ousi chizayende limodzi ndi chipani cha MCP. Kumapeto kwake mgwirizano umene ananamizana chifukwa MCP sinambe yapanga mgwirizano weniweni. Michael Ousi akuutenganso mgwirizanowu ngati weniweni nde ife ari Rimpopo FM tufuna tauze Michael Ousi kunena kuti kunali chilima kumene koko well educated, very intelligent, koma MCP anampanga njomba ndipo anamukwapula mosazwika bwino. As we are talking now lero timanena kuti achilima ndi amalemu. Ndiye ndifunanso ndikuwuzeni inu Michael Ousi mgwirizano umene mwagwirizana ndi Lazarus Chakwera, don't take it for granted. Musautenge mgwirizano umenewo kunena kuti ndi mgwirizano weniweni chifukwa mawa ndi nkucha nanunso muzalira. Amalawi anthuwa anagwirizana kunena kuti Michael Ousi akayambisa chipani kumapeto kwake Lazarus Chakwera akazawina azasira chipani Michael Ousi. Ndicho linga chonena kuti amalawi tizapeperesedwe, tizausidwe kunena kuti mgwirizano umene ndinagwirizana ndi Klaus Chilima ndi umene ineyo ndakwanisa kwasira Michael Ousi. Choncho amalawi mgwirizano umene agwirizananso Michael Ousi nda Lazarus Chakwera ndi mgwirizanonso ofoyira chifukwa ndi mgwirizano umene suli mu constitution komano mgwirizanowo ndi wayiwowo. Mawa ndi nkucha MCP ngati izatenge boma izayambanso kwataya miyala Michael Ousi. Believe me or not, Michael Ousi, you need to be careful. This is Kamradi Tajwa. Kunali ma demonstration mu dziko lija la Burkina Faso. Ali kodi ku Burkina Faso sikumenenso president akuyendesa bwino zinthu. Ndizona ku Burkina Faso kunali ma demonstration ovuta kwambiri onena kuti mpaka katundu wa boma akanatha kuonongeka chifukwa chonoti anthu anali okwiya. President wa ku Burkina Faso Traore atauza zonena kuti akufuna kutula pansi kuti anthu ena ayendese dziko. Iyeyo kumbali yake wapanga mu nthawi yochepa
ino Traore waliyendesa kwa nthawi yayitali bwanji dzikoli mwinanso zaka ziwiri sizinathe koma mu nthawi imene wayendesa aliyense ku Burkina Faso wakhala akusangalala. Choncho anthu aku Burkina Faso amapanga ma demonstration kumuuza president wa ku Burkina Faso kunena kuti sakutula pasi udindo. Ngati atule pasi udindo china chilichonse cha boma akuchiphwanya. Nkhani yabwinoto, nkhani yabwino kupangiridwa ma demonstration chifukwa chonoti anthuwo akumva kukoma. Lazarus Chakwera mukumva bwa anthu akukupangirani ma demonstration chifukwa anthu sakumva kukoma, anthu akumva kuwawa. Comrade Tajwa on Limpopo FM. Nkhani yange yomaliza pa Limpopo FM ndi nkhani imene amalawi ambiri ali okhuzidwa, amalawi ambiri ali okhuzidwa. Age limit ikulowa ku parliament ndi amalawi ambiri ndi okhuzidwa pomva ndi kuona kunena kuti age limit ikulowa ku parliament chifukwa cha ana a Peter Wamutharika. Ana a Peter Wamutharika agalukira ndipo atenga age limit kupita nayo ku State House. Ali mukuti ana apita Mutharika nditi kuti ana apita Mutharika kabambe omwe amalawi anakhulupirira ndi kuyika chikhulupiriro chawo kunena kuti azakhala mmodzi wa atsogoleri msogolo muno amene mwina azakhale ngati Klaus Chilima. Ndikati mukanthu tikapanga kafukufuku ndizabwera siku lina lake pa Limpopo FM, ndizalolera ndizatukwanidwe koma ndizanene zoona zake zenizeni. Ndikati mukanthu tikamaona anthuwa akumaoneka ngati akuyenda ndi amalawi koma sakuyenda ndi amalawi. Choncho amalawi chigawo chakumadzulo kuno ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti Daliso Kabambe ndi amene akhala akwatuma Agape Kombe, ndi amene akwagwiritsa ntchito Agape Kombe kunena kuti apite ndi piru ya age limit. Unfortunately tamva kuyankhula kwa Agape Kombe kunena kuti awafikiranso achinyamata. Ndiye ndifuna ndikufunseni anyamata inoyo akumalawi munakumana ndi Agape Kombe ndikukambirana nawo ndipo mwavomereza kunena kuti iwowa aitenge piru imeneyi apite nayo kuja ku parliament. Ndifuna ndikufunseni anyamata akumalawi ndiye tizimva makomenti pa Facebook, pa Twitter, pa WhatsApp, manomo SMS. Tikufuna timve makomenti achinyamata ndizoona zonena kuti Agape Kombe anakumana nanu, anakambirana nanu ndipo inuyo mwavomereza kunena kuti piru ya age limit ikuyenereka kupita ku parliament. It's just unfortunately chidani chimene chinabwera pakati pa Peter Wamutharika ndi akabambe amalawi. Ndofuna ndikuwuzeni mafumu atapita kukakumana ndipo Central Executive Committee NEC, National Executive Committee NEC ya DPP itakumana ndikukambirana kunena kuti amalawi komanso mafumu ochuluka ndi anthu ena akunena kuti Peter Wamutharika ngakhale ali wachikulire koma anthu amuchita recognize kunena kuti ayimirenso utsogoleri wa chipani chija cha DPP. Atangomva kunena kuti anthu avomera akabambe anditsutsi anamenya galimoto imene anayandikana nayo tsiku limenelo, anayimenya kapenanso ndimenye mumve kumenye anamenya akabambe. Sokolo. Why people they choose this old man? Simena anankula akabambe. Why people they choose this old man to rule this country? Akabambe.
anthu amaona kuthekera, anthu amaona kunena kuti kodi munthuyu angathe kutisamalira mwa mtundu wanji. Kuchokera pamene popo abale ndofuna ndikutsimikizireni kunena kuti abale nonse ndofuna ndikutsimikizireni kunena kuti Akabambe anali ogwiya kuchokera nthawi imeneyo kufikira mmene anatuluka ndikukayamba chipani ndikukalowa chipani chija cha UDM. Anthu ambiri akhala akukayikira kunena kuti mwina nkutheka Akabambe atumidwa ndi DPP kuti akalowe ku chipani chija cha UDM. Ndofuna ndikutsimikizireni kunena kuti Akabambe mmene amakalowa ku UDM sikuti anachita kutumidwa ndi chipani cha DPP, analowa chipani chimene chija ndi mtima wawo wonse chifukwa cha mkwiyo umene anali nawo kuchoka ku DPP. Pano lero Akabambe akunena zonena kuti iwo ayima paokha, ndipo Amalawi mukukumbukira kunena kuti Akabambe anapangisa press conference kunena kuti iwo sangathe kukakumana ndi chipani cha UDM sichingathe kupita ku foundation ya Chilima chifukwa chonena kuti Chakwera anali komweko. Nde Amalawi ambiri analozizwa kwaona Akabambe atakumananso ndi Chakwera yomwe uja amene amamunena kuti sangathe kukumana naye ku Malitiri. Aliya isi ku Malitiri komoredi kunali ku Matasi Day. Malitiri ndi president yo. Ndikateronso chigawo cha kumadzulo Mpokofe ndikomwe nditanyiwa ngani ndionena kuti sindingapite kukakumana ndi Lazarus Chakwera ku foundation ya Chilima. Lero zadabwisa anthu the same person amene amanena kuti sakufuna kukakumana ndi Chakwera akakumana ku Malitiri, akakumana ku Nkhatabe kukazala Nkhata ndiye kunali kupola amatu kuti kodi utangomenya katheche agwa bwanji mkulu. Tisiyane pomwepo tione kuti kodi mademonstration amawa kodi achitika kuzomba kapena sachitika. 7:30 ndikakhala ndili kuzomba kuti ndikupasireni zambiri za mmene zikhalire kuzomba. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Club Junta, building better Africa.